Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan orga di e kari ensrefi Social Army aksi presidenti fu Fsiti den poti yesi arki. Presidenti Chandrikapersad Santokhi gi piki a tapu a aksi disi èn a go. A taki nanga den abra problema di yongu bigisma abi nanga grontori, bow oso nanga wrokotori. Owktu kon a tapu talmenti a meki fu wan orga, wan instituut so bun fu yonguwan a tapu a kabinet fu wi presidenti. Dri te nanga seibi sma di e kweki wasiwasi na ini Koroni nanga Nickerie kisi skoro kmoto fu a wroko anu fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori. A marki fu a training disi na fu leri kweki wasiwasi, meki den meki oni a tapu wan fasi fu man seri en na dorosei kondre, tyari en go na doro so bun. Meki a oni a tapu wan fasi taki grontapu wani en èn a de leki fa a mus de. Ala disi psa 2 te nanga 4 maart di didon now baka. Presidenti Chandrikapersad Santokhi gwe go fusiti a libimakandra fu den Haiti sma dya na ini Sranan. A taki nanga den èn sori den owktu a tapu ala den sani di de noso di e seti kon fu den kan tan libi èn wroko dya owktu. Den fusiti disi ben de ini wroko makandra nanga a orga di e kari ensrefi Team Haiti, di de na ondrotiri fu Masra Saya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.